El sol de la tarde caía a plomo sobre la pequeña estación de Alquería Blanca, pintando de un naranja intenso las paredes encaladas y el polvo del andén. El aire olía a tierra seca, a olivos y al dulzor de los jazmines que trepaban por el muro de mi finca, un aroma que el viento cálido traía como un presagio. Estaba de pie, junto a mi viejo coche, un Seat de color crema, y sentía una extraña mezcla de nerviosismo y alegría. Hoy volvía Mateo. Mi sobrino. Me alisé el vestido con la mano. Era de lino blanco, sencillo, con tirantes finos que dejaban mis hombros al descubierto y una falda que caía suelta hasta justo por debajo de mis rodillas, moviéndose con la brisa. Era mi favorito para los días de calor, me hacía sentir libre. En mis pies llevaba unas alpargatas de esparto, atadas con cintas negras que se enroscaban en mis tobillos. Un fetiche personal, siempre me ha gustado la sensación de las cintas tiñendo mi piel, el contraste del negro sobre el ligero bronceado de mis piernas. Mi pelo oscuro estaba recogido en un moño desordenado, del que se escapaban algunos mechones que el viento juguetón me llevaba a la cara. No llevaba más joyas que unos pequeños aros de plata y el reloj de mi padre en la muñeca. A mis 40 años, había aprendido a amar la simplicidad. El silbato del tren rasgó el silencio de la siesta. Mi corazón dio un vuelco. Un año entero en Madrid, estudiando en la universidad, lo había mantenido lejos. Me preguntaba si habría cambiado. El tren, pequeño y ruidoso, se detuvo con un chirrido metálico. Las puertas se abrieron y bajaron un par de ancianas y una familia con niños. Y entonces, lo vi. No era el muchacho que había despedido hacía un año. El sol poniente recortaba su silueta y por un instante me quedé sin aliento. Había crecido, sus hombros eran más anchos, su cuerpo más fibroso y definido bajo la camisa de algodón claro. Su pelo, antes un desorden juvenil, ahora estaba un poco más largo, cayendo sobre su frente con un aire de estudiado descuido. Caminaba con la seguridad de un hombre, no con la torpeza del adolescente que se fue. Levantó la vista, buscándome entre la poca gente del andén. Cuando sus ojos encontraron los míos, sonrió. Y esa sonrisa, esa sí que no había cambiado. Era la misma sonrisa que iluminaba su rostro desde que era un niño. Pero ahora, en el rostro de un hombre, tenía un efecto completamente diferente en mí. Sentí un calor que no era solo por el sol de Andalucía. Caminó hacia mí, arrastrando una maleta. Tía Isabel, dijo. Su voz era más grave, más profunda de lo que recordaba. Se me erizó la piel. Mateo, respondí, intentando que mi voz sonara tranquila, natural. ¿Has vuelto? Dejó la maleta y me envolvió en un abrazo que duró un instante más de lo necesario. O quizás solo me lo pareció a mí. Su cuerpo era firme y cálido contra el mío. Pude oler su perfume, una mezcla de cítricos y algo más, algo masculino y desconocido que se mezcló con el aroma a jazmín del aire. Sentí el latido de mi propio corazón acelerarse, un tamborileo torpe contra mis costillas. Cuando nos separamos, evitó mi mirada por un segundo, como si él también hubiera sentido esa extraña corriente eléctrica. El viaje a casa fue corto. Hablamos de cosas triviales, sus exámenes, los vecinos, la vieja perra de don Alejandro que había tenido cachorros. Pero mientras él hablaba, yo notaba los pequeños detalles. La forma en que sus manos sujetaban el volante, sus nudillos fuertes. El modo en que la luz del atardecer acentuaba el perfil de su mandíbula. Me di cuenta de que no solo lo escuchaba, sino que lo observaba. Lo observaba como nunca antes había observado a mi sobrino. Como una mujer observa a un hombre. La finca nos recibió con su silencio familiar. Las paredes blancas, el techo de tejas rojas, el jardín que mis padres habían cuidado con tanto amor y que ahora era mi refugio. Ayudó a bajar la maleta y entramos. Nada ha cambiado, dijo él, respirando hondo el aire fresco del interior. Casi nada, respondí. Pinté tu cuarto.
Por la noche, después de una cena ligera, nos sentamos en la terraza. El cielo era un manto de terciopelo oscuro salpicado de estrellas. Las cigarras cantaban su monótona canción de verano. Traje una botella de vino tinto de la región y 2 copas. Ya tienes edad para esto, dije sonriendo mientras le servía. Él asintió, su mirada fija en la mía a la luz de las velas. La conversación se volvió más íntima. Me habló de la soledad de la gran ciudad, de las amistades superficiales, de la sensación de no pertenecer a ningún sitio. Yo lo escuchaba, fascinada por su madurez. Te has convertido en un hombre, Mateo, dije en voz baja. Él me miró, sus ojos oscuros brillaban con la llama de la vela. Vio las pequeñas arrugas que se formaban junto a mis ojos cuando sonreía. Tú también has cambiado, dijo casi en un susurro. Yo soy una vieja de 40 años, bromeé. No eres vieja, replicó con una seriedad que me desarmó. Te ves feliz. Sus palabras me dejaron sin respuesta. ¿Era feliz? En ese momento, mirándolo a él, con el vino tibio en mis labios y el perfume de la noche envolviéndonos, creo que sí. Quizás por primera vez en mucho tiempo, de verdad lo era. El vino se acabó y el aire se enfrió. Fui a por una manta y nos sentamos más juntos en el viejo sofá de mimbre. Sin darme cuenta, su brazo se posó en el respaldo, justo detrás de mis hombros, sin llegar a tocarme, pero sintiendo su calor. La tensión era palpable, una cuerda invisible que se tensaba entre nosotros con cada segundo de silencio. «Te quedarás todo el verano, ¿verdad?», pregunté, rompiendo el hechizo. «Sí. Todo el verano», confirmó. Aquella noche, mientras el viento cálido susurraba entre los olivos, supe que este verano no sería como los demás. Supe que el niño que se fue el año pasado había desaparecido para siempre. Y en su lugar, había vuelto un hombre. Y yo no estaba preparada para lo que eso significaba. El aire de mi habitación se sentía denso, cargado de preguntas y de un anhelo que no me atrevía a nombrar. La mañana siguiente me despertó el canto de un jilguero en el limonero junto a mi ventana. El sol se filtraba a través de las persianas de madera, dibujando rayas de luz en el suelo de terracota. Por un momento, todo parecía normal, pacífico. Pero el recuerdo de la noche anterior, de la tensión suspendida en el aire entre Mateo y yo, seguía ahí, como el regusto de un vino fuerte. Decidí levantarme pronto. Necesitaba la rutina, la normalidad de mis mañanas. Me puse una falda larga y ligera, con un estampado de pequeñas flores azules, que se movía alrededor de mis piernas cuando caminaba. Arriba, una sencilla camiseta blanca de tirantes anchos que dejaba ver la curva de mis clavículas. Como siempre en casa, iba descalza. La sensación de las baldosas frías bajo las plantas de mis pies me ayudaba a pensar, a anclarme en la realidad. Me recogí el pelo en una trenza suelta que cayó sobre mi hombro. Estaba en la cocina, con la espalda vuelta hacia la puerta, preparando el café en la vieja cafetera italiana. El aroma intenso comenzaba a llenar el aire. Escuché el leve crujido de la madera del pasillo y supe que era él. Me quedé quieta un segundo, conteniendo la respiración. «Buenos días», dijo su voz, aún un poco ronca por el sueño. Me giré lentamente, forzando una sonrisa. «Buenos días, dormilón. El café casi está listo». Él estaba apoyado en el marco de la puerta, con unos pantalones cortos y el torso desnudo. La luz de la mañana esculpía sus músculos, los de un cuerpo joven y fuerte, un cuerpo que ya no era el de un niño. Desvié la mirada rápidamente, sintiendo como el color subía a mis mejillas. Se sentó a la mesa sin decir nada más, y el silencio entre nosotros estaba lleno de todo lo que no nos habíamos atrevido a decir la noche anterior. Desayunamos en la terraza, como siempre. La luz era suave, el aire fresco. Intentamos mantener una conversación ligera. Le conté mis planes para el verano, las pequeñas reparaciones que necesitaba la finca.
¿Podrías ayudarme en el jardín?, le propuse. La bugambilla necesita una buena poda y el viejo limonero está pidiendo auxilio a gritos. Claro, tía. Me encantará, respondió. Y la forma en que dijo, tía, sonó extraña, como una palabra de un idioma que ya no hablábamos. Pasamos la mañana trabajando juntos bajo el sol. El calor era intenso, pero agradable. Él se quitó la camisa y yo intenté con todas mis fuerzas no mirar su piel bronceada, las gotas de sudor que resbalaban por su espalda mientras cortaba unas ramas secas. Yo, con un sombrero de paja para protegerme del sol, me dedicaba a quitar las malas hierbas alrededor de unos rosales. Había una sincronía en nuestros movimientos, una comodidad que venía de años de familiaridad, pero teñida de una conciencia nueva y peligrosa. En un momento dado, me agaché para arrancar una raíz profunda. Un mechón de pelo se escapó de mi trenza y me cayó sobre la cara, pegándose a mi piel húmeda. Antes de que pudiera apartarlo con mi mano sucia de tierra, él se acercó. Con una delicadeza que me sorprendió, usó sus dedos para colocar el mechón rebelde detrás de mi oreja. Su pulgar rozó mi sien. Fue un contacto fugaz, mínimo, pero mi cuerpo entero reaccionó como si me hubiera recorrido una descarga eléctrica. Levanté la vista y sus ojos estaban a centímetros de los míos. El mundo pareció detenerse. El canto de las cigarras, el calor del sol, todo desapareció. Solo existía su mirada, intensa, interrogante. Gracias, susurré, con la voz temblorosa. Él no dijo nada, solo asintió lentamente y retrocedió, volviendo a su trabajo como si nada hubiera pasado. Pero ambos sabíamos que algo había pasado. Se había cruzado una línea invisible. Por la tarde, cuando el calor se hizo insoportable, dejé las herramientas. Recuerdo cuando tu abuelo me decía que te pareces a tu padre, dije de repente, buscando un terreno seguro. Tenía esa misma mirada concentrada cuando se proponía algo. Él se secó el sudor de la frente con el dorso de la mano y me sonrió, una sonrisa pícara. ¿Y qué se supone que me propongo yo?, preguntó, con un tono a medio camino entre la broma y la seriedad. Lo miré, sintiendo un vértigo. Quizás eso ni tú mismo lo sabes todavía. Más tarde, para escapar del calor sofocante, le propuse ir a la poza del río, un lugar escondido entre las rocas al que solíamos ir cuando él era pequeño. El agua helada sería un alivio. El camino en el coche fue silencioso, pero esta vez era un silencio diferente, expectante. La poza estaba tan hermosa como la recordaba. El agua, de un verde transparente, reflejaba el azul del cielo. Nos sentamos en una roca grande y lisa, dejando que nuestros pies se hundieran en la corriente fría. Hacía años que no venía, dijo él, con la vista perdida en el agua. Yo tampoco, admití. Se siente como antes, pero, diferente. Se giró para mirarme. Su expresión era seria. Tú eres diferente, Isabel, dijo, usando mi nombre, no mi título. Ya no eres la misma que me despidió el verano pasado. Una sonrisa amarga se dibujó en mis labios. Tú tampoco eres el mismo niño. Él asintió, sus ojos buscando los míos, obligándome a sostenerle la mirada. Y tú, dijo en voz muy baja, pero cada palabra resonó en el silencio del lugar como un trueno. Tú ya no eres solo mi tía. Mi corazón se detuvo. El aire se escapó de mis pulmones. Quería decirle que estaba equivocado, que se callara, que no podía decir esas cosas. Pero no pude. Porque en el fondo de mi alma, una voz terrible y honesta me susurraba que tenía razón. El silencio que siguió a sus palabras fue largo, denso, cargado de todas las posibilidades y todos los peligros del mundo. El verano acababa de empezar, y yo ya me estaba ahogando. El silencio en el coche de vuelta a casa era más ruidoso que cualquier grito. Yo mantenía la vista fija en la carretera, en cómo el asfalto se derretía bajo el calor del atardecer, pero mi mente era un torbellino. Las palabras de Mateo,
tú ya no eres solo mi tía, rebotaban contra las paredes de mi cráneo. Una parte de mí, la parte sensata, la adulta, quería gritarle, decirle que era una locura, un disparate juvenil. Pero otra parte, una parte que llevaba demasiado tiempo dormida, se sentía terriblemente viva. Era una sensación aterradora y adictiva. La cena fue una tortura. Preparé una ensalada y algo de pescado a la plancha. Apenas hablamos. Cada vez que nuestros ojos se cruzaban por encima de la mesa, el aire crepitaba. Intenté ser fría, distante, llamarle, sobrino, en un par de ocasiones para levantar un muro entre nosotros, pero la palabra sonaba hueca, falsa. Él simplemente me observaba con una calma que me desquiciaba. Había lanzado la piedra al estanque y ahora esperaba, pacientemente, a que las ondas me alcanzaran. Después de cenar, mientras recogía los platos, sentí su presencia detrás de mí. No dijo nada, solo se quedó allí. Pude sentir el calor de su cuerpo a mi espalda. Voy a darme un baño en la alberca, dije sin girarme, mi voz más tensa de lo que pretendía. La noche está muy pesada. De acuerdo, respondió él en voz baja. Y eso fue todo. Subí a mi habitación y me cambié. Elegí un bañador de una sola pieza, de color negro. Era elegante, con un corte alto en la cadera y la espalda descubierta casi hasta la cintura. Era un diseño sencillo, pero sabía que acentuaba mi figura. Al mirarme en el espejo, me sentí extraña. ¿Para quién me estaba vistiendo? ¿Para el agua fresca o para la posibilidad de que sus ojos me vieran? Me solté la trenza y dejé que mi pelo cayera sobre mis hombros. No me puse sandalias. Caminé descalza por el pasillo y salí al jardín. La noche era bochornosa, sin una pizca de brisa. El aire estaba cargado de electricidad, como si una tormenta se estuviera gestando en la distancia. El agua de la vieja alberca de piedra estaba quieta, reflejando la luna creciente y las estrellas como un espejo oscuro. El perfume de la dama de noche era casi abrumador. Me deslicé en el agua. El frescor fue un alivio instantáneo, un bálsamo para mi piel acalorada y mis nervios a flor de piel. Floté de espaldas, mirando el cielo, intentando poner en orden mis pensamientos. Escuché sus pasos en las losas de piedra. No me giré. Sabía que era él. Se sentó en el borde, con los pies en el agua. El silencio se alargó, solo roto por el canto incesante de los grillos. Isabel, dijo finalmente. Su voz era suave, pero firme. Me impulsé en el agua y me acerqué a él, deteniéndome a un par de metros, con el agua cubriéndome hasta el pecho. La luz de la luna iluminaba su rostro, haciendo que sus rasgos parecieran tallados en mármol. No deberías haber dicho eso, Mateo. En el río. Solo dije la verdad, respondió, su mirada no se apartaba de la mía. Es una verdad equivocada, susurré, aunque mi propio corazón protestaba contra mis palabras. Lo que sientes, es confusión. Has estado un año fuera, vuelves a un lugar familiar y... No estoy confundido, me interrumpió. Te veo. Y no veo a mi tía. Veo a una mujer. Un escalofrío me recorrió, a pesar del calor de la noche. Eso está mal, insistí, con la voz rota. ¿Por qué?, preguntó él, inclinándose un poco hacia adelante. ¿Por qué lo dice la gente? ¿Por qué es lo que se supone que debemos sentir? ¿A ti no te pasa lo mismo? Mírame a los ojos y dime que cuando te toqué esta mañana en el jardín no sentiste nada. No pude. Desvié la mirada hacia el agua, hacia el reflejo tembloroso de la luna. En ese momento, un relámpago lejano iluminó el cielo por un instante, seguido, varios segundos después, por el murmullo sordo de un trueno. La tormenta se acercaba. Él se levantó y se lanzó al agua sin hacer ruido, emergiendo justo frente a mí. Estábamos tan cerca que podía sentir el calor que emanaba de su piel,
ver cada gota de agua en sus pestañas. El espacio entre nosotros vibraba. Dímelo, Isabel, insistió en un susurro. Levanté la mano, temblando, con la intención de alejarlo, de poner una barrera. Pero en lugar de eso, mis dedos rozaron su mejilla. Su piel era suave. Él cerró los ojos ante mi contacto. Una gota de lluvia, grande y solitaria, cayó en mi frente. Luego otra, en el agua. La tormenta había llegado. Tenemos que salir, dije, mi voz apenas audible. Salimos de la alberca justo cuando la lluvia empezaba a caer con más fuerza. Corrimos a refugiarnos bajo el porche cubierto de la terraza. Estábamos empapados, temblando, no sabía si de frío o de la tensión. El viento se levantó, agitando las hojas de las palmeras. Otro relámpago, esta vez más cercano, iluminó su rostro. Sus ojos ardían. Isabel, empezó a decir. Pero yo ya no quería escuchar más palabras. Puse un dedo sobre sus labios para callarlo. No digas nada, rogué en un susurro. Él me miró un segundo más, y luego, deliberadamente, inclinó su cabeza y me besó. Fue un beso cauto al principio, un roce de labios, el sabor del agua de la alberca y de la lluvia fresca. Pero entonces, en el momento en que un trueno retumbó justo encima de nosotros, el beso se profundizó. Fue desesperado, hambriento, como si lleváramos toda una vida esperando ese momento. Mis manos se enredaron en su pelo mojado y las suyas encontraron mi cintura, atrayéndome hacia él hasta que no quedó ni un centímetro de aire entre nuestros cuerpos. Se rompió algo dentro de mí, un dique que había contenido un océano de soledad. Pero fue ese mismo océano el que me trajo de vuelta a la realidad. Me aparté bruscamente, sin aliento, con el corazón martilleando contra mi pecho. No, jadeé. No. Esto no puede ser. Pero ya es, respondió él, su voz grave y segura. Soy tu tía, exclamé, como si esa palabra pudiera deshacer el beso, borrar la sensación de sus labios sobre los míos. Él dio un paso hacia mí, su mirada intensa, implacable. Y yo soy un hombre, replicó. Ya no soy un niño. Me di la vuelta y entré en la casa, corriendo hacia la seguridad de mi habitación. Cerré la puerta y me apoyé en ella, escuchando el rugido de la tormenta fuera, que era un eco perfecto del caos que se había desatado en mi interior. La tormenta rugió durante lo que pareció una eternidad, y luego, poco a poco, amainó. El estruendo de los truenos se convirtió en un murmullo lejano y la lluvia torrencial en un suave golpeteo contra los cristales. Me quedé en mi habitación, sentada al borde de la cama, con el bañador húmedo todavía pegado a mi piel. El sabor de su beso, una mezcla de lluvia, cloro y una urgencia que me quemaba, persistía en mis labios. Cada vez que cerraba los ojos, veía su rostro iluminado por el relámpago, escuchaba su voz diciendo, y yo soy un hombre. El caos de fuera se había calmado, pero el de mi interior no hacía más que crecer. No sabía cuánto tiempo había pasado cuando escuché unos pasos sigilosos en el pasillo. Se detuvieron frente a mi puerta. Mi corazón se paralizó. Esperé, conteniendo la respiración. Luego, un golpe suave, casi inaudible. Un toquecito tímido, interrogante. Dudé solo un instante. Sabía que abrir esa puerta era tomar una decisión sin retorno. Sabía que debía dejarla cerrada, fingir que dormía, esperar a que la mañana trajera consigo la sensatez. Pero mis pies se movieron solos. Giré el viejo picaporte de latón y abrí. Mateo estaba allí, de pie, con el pelo aún húmedo y vestido solo con sus pantalones cortos. Sus ojos oscuros me escrutaron en la penumbra. Parecía tan vulnerable como yo me sentía. No podía dormir, susurró. Yo tampoco, respondí, mi voz apenas un hilo. Nos quedamos así, mirándonos, en el umbral que separaba mi mundo del abismo. Él no hizo ningún movimiento para entrar,
me cedió a mí toda la decisión. Lentamente, di un paso atrás, dejándole espacio para pasar. Entró y cerró la puerta detrás de él, y el suave clic de la cerradura sonó como una sentencia definitiva. No hubo necesidad de más palabras. Se acercó y tomó mi rostro entre sus manos, con una ternura que me desarmó por completo. Sus pulgares acariciaron mis mejillas. Lo miré, memorizando cada detalle, cada línea de su joven y serio rostro. Luego se inclinó y me besó de nuevo. Esta vez no hubo desesperación ni violencia, solo una profundidad infinita, una conversación silenciosa que lo decía todo. Era un beso que hablaba de soledad, de anhelo, de encontrarse por fin en casa. Me guió hasta la cama y nos sentamos uno al lado del otro. La única luz era la de la luna que se colaba por la ventana ahora que las nubes se habían ido. Tomó mi mano y entrelazó sus dedos con los míos. El resto de la noche fue un murmullo de gestos suaves, de caricias tímidas, de una cercanía que era a la vez un bálsamo y un veneno. Descubrí la piel de sus hombros, la curva de su cuello, el latido de su corazón bajo mi palma. Él exploró mi espalda, mis brazos, el contorno de mi rostro como si estuviera leyendo un mapa sagrado. Fue un acto de entrega mutua, silencioso, reverente y lleno de una ternura que dolía. Un paso que ambos temíamos y, al mismo tiempo, habíamos deseado con cada fibra de nuestro ser. Cuando la primera luz del alba tiñó el cielo de un gris pálido, abrí los ojos. Él dormía a mi lado, su respiración era tranquila y profunda. Su rostro, relajado en el sueño, parecía el de un ángel. Me quedé observándolo, grabando esa imagen en mi memoria. El mundo exterior, con sus reglas, su juicio y sus consecuencias, parecía muy lejano. En ese momento, en la quietud de mi habitación, solo existíamos nosotros. Y por primera vez en mi vida, no me sentí sola. Los días que siguieron fueron como vivir en un sueño, en una burbuja dorada suspendida en el tiempo. La finca se convirtió en nuestro universo privado. La torpe tensión de antes fue reemplazada por una complicidad íntima. Cocinábamos juntos, riendo mientras nos manchábamos de harina. Leíamos durante horas en la terraza, sentados tan cerca que nuestras rodillas se rozaban. A veces, mientras él trabajaba en el jardín, yo lo observaba desde la ventana de la cocina, y él, como si sintiera mi mirada, se giraba y me dedicaba una sonrisa secreta que era solo para mí. Nos movíamos por la casa con una nueva conciencia del otro. Un roce de manos al cruzarnos en el pasillo, un beso robado en la despensa, la forma en que su mirada me seguía cuando me ponía un vestido de verano. Aprendí a amar el sonido de sus pasos en las baldosas, el olor de su piel después de una ducha. Era un paraíso robado, y ambos lo sabíamos. Por eso lo vivíamos con una intensidad desesperada, como si quisiéramos exprimir cada gota de felicidad antes de que inevitablemente se acabara. Pero las burbujas, por muy hermosas que sean, siempre acaban por estallar. La primera grieta apareció una mañana de mercado en el pueblo. Necesitábamos provisiones y decidimos ir juntos. El sol brillaba, la gente parloteaba alegremente entre los puestos de fruta y verdura. Por un momento, me sentí como una pareja normal. Entonces, escuché mi nombre. Isabel, hija. ¡Qué alegría verte! Era doña Elvira, una vieja amiga de mi madre y la mayor chismosa de Alquería Blanca. Me tensé al instante. Mateo, que llevaba la cesta, se detuvo a mi lado. Doña Elvira, ¿qué tal está?, respondí, forzando una sonrisa. Sus ojillos curiosos pasaron de mí a Mateo y de vuelta a mí. Así que este es tu sobrino, el que estaba en Madrid. Madre mía, cómo ha crecido. Ya es todo un hombretón, dijo, dándole a Mateo una palmada en el brazo. Tienes que tener cuidado, Isabel, que a un mozo tan guapo te lo quitan de las manos las chicas del pueblo. Se rió de su propia broma, pero su mirada era afilada, inquisitiva. ¿Y se queda mucho tiempo? ¿No te dará mucha guerra un joven con tanta energía en casa de una mujer sola?
Cada palabra era un pequeño alfilerazo. Sentí la sangre helarse en mis venas. Respondí con vaguedades, me despedí educadamente y arrastré a Mateo lejos de allí. Pero el daño estaba hecho. El mundo exterior, con sus ojos curiosos y sus lenguas afiladas, había entrado en nuestro paraíso. De vuelta a casa, el silencio en el coche era diferente al de antes. Ya no era un silencio de tensión, sino de miedo. Miré a Mateo, a su perfil perfecto recortado contra el paisaje de olivos, y ya no vi solo al hombre que amaba. Vi el secreto que podía destruirme. El encuentro con doña Elvira fue como una piedra lanzada contra el cristal de nuestra burbuja. El cristal no se rompió, pero se llenó de fisuras que antes no existían. Los días dorados perdieron su brillo. Empecé a sentir el peso de los ojos invisibles del pueblo sobre mí, a imaginar susurros en cada esquina. El miedo, un veneno frío, se instaló en mi corazón. Empecé a alejarme de Mateo. Sutilmente al principio. Me levantaba antes para no desayunar con él. Buscaba excusas para pasar el día encerrada en el viejo despacho de mi padre, ordenando papeles que no necesitaban ser ordenados. Por la noche, me quejaba de estar cansada y me retiraba a mi habitación temprano. Dejé de ir descalza, ahora siempre llevaba sandalias, como si quisiera interponer una barrera más entre mi piel y la casa que se había convertido en nuestro nido. Me ponía vestidos más sobrios, de colores más oscuros. Estaba levantando muros, ladrillo a ladrillo, y sentía como él chocaba contra ellos una y otra vez. Su mirada se llenó de una confusión que me partía el alma. Lo veía deambular por el jardín, solo, intentando entender qué había cambiado. La complicidad fue reemplazada por una distancia dolorosa, el silencio íntimo por uno cargado de reproches mudos. Sabía que le estaba haciendo daño, pero el pánico era más fuerte. El pánico a destruir su futuro, a convertirlo en el paria de la familia, a que un día me mirara con odio por haberle arrastrado a mi soledad. Una noche, cuando el verano empezaba a despedirse y el aire olía a tierra mojada por una lluvia lejana, me encontró en la terraza. Yo miraba como las últimas luces del crepúsculo se ahogaban en el horizonte. «Me estás evitando, Isabel», dijo, su voz sonaba extrañamente adulta, cansada. No era una pregunta. Me giré para mirarlo. Su rostro estaba tenso, sus ojos me exigían una respuesta que no quería darle. El verano se acaba, Mateo. Es normal que las cosas vuelvan a su sitio. ¿A su sitio? ¿Qué sitio es ese?, replicó, acercándose. ¿El de la tía y el sobrino? ¿Crees que podemos volver ahí después de todo lo que ha pasado? Fue una locura, dije, y las palabras sabían a ceniza en mi boca. Una locura de verano. Un error. No fue un error, dijo él, su voz se endureció. Te quiero, Isabel. Y sé que tú también me quieres. No intentes negarlo. Claro que lo niego, exclamé, mi voz temblaba. Yo te quiero como una tía quiere a un sobrino. Te vi crecer, Mateo. Lo que pasó, fue un momento de debilidad. Mi debilidad. Y tengo que protegerte de ella. ¿Protegerme?, rió él sin alegría. Lo único que estás haciendo es destrozarnos a los dos. No me importa lo que piense la gente. No me importa nada más que tú. Pues a mí sí me importa, grité, sintiendo como las lágrimas quemaban mis ojos. A mí me importa que tienes toda una vida por delante. Una carrera, amigos, una chica de tu edad, hijos. Una vida normal. No puedes quedarte atrapado aquí, en este pueblo perdido, atado a una mujer que podría ser tu madre. Un día me odiarás por haberte robado todo eso. Se acercó hasta quedar a un palmo de mí. Su mirada era feroz, apasionada. Lo único que odiaría sería no haber luchado por ti, dijo en voz baja. Tomó mi cara entre sus manos, obligándome a mirarlo. No voy a renunciar a esto.
No voy a renunciar a ti. Sus palabras rompieron la última de mis defensas. Me derrumbé. Yo también te quiero, sollocé, apoyando mi frente en su pecho. Te quiero tanto que me duele. Y precisamente por eso, tengo que ser la fuerte. Tengo que dejarte ir. Él me abrazó con fuerza, acunando mi cabeza. No me iré a ninguna parte, susurró en mi pelo. Encontraremos una manera. Nos quedamos así, abrazados en la oscuridad, en medio de las ruinas de nuestro paraíso. Por un instante, su determinación me hizo creer que quizás, solo quizás, tenía razón. Que el amor podría ser suficiente. Fue entonces cuando dos haces de luz cegadora barrieron la terraza, cegándonos. Un coche. Un coche caro y oscuro subía por el camino de grava de la finca y se detenía bruscamente frente a la casa. El motor se apagó, sumiendo todo de nuevo en el silencio, un silencio ahora premonitorio, cargado de una amenaza inminente. La puerta del conductor se abrió. Una figura alta y elegante salió del vehículo. Se movió con una autoridad familiar y se detuvo al borde de la luz que se proyectaba desde el salón. Mi corazón dejó de latir. Era mi hermano. Ricardo. El padre de Mateo. Nos miró a los dos, todavía abrazados, su rostro impasible, tallado en una furia fría. Sus ojos, idénticos a los de su hijo pero endurecidos por los años y el poder, pasaron de la cara llorosa de Mateo a la mía, que sin duda reflejaba el más puro terror. No dijo hola. No preguntó qué pasaba. Su mirada lo sabía todo. Abrió la boca y, cuando habló, su voz fue tan cortante como el filo de un cuchillo, y sus palabras no fueron las que yo esperaba. Sus palabras abrieron una puerta a un pasado que yo creía enterrado para siempre. Así que la historia se repite, dijo, con un tono lleno de un dolor y una rabia antiguos. Me miró fijamente, y en sus ojos vi una decepción tan profunda que me heló hasta los huesos. Dios mío, Isabel, ¿es que no aprendiste nada?